Swadika. Good morning, everyone. My name is Ashutosh. I am the CFO of the company. I welcome all of you to the set opportunity day of the company. I have Khun Amit and Khun Suprita also joining me here. We will start with a brief presentation on company's performance, and then the floor will be open for Q&A. So this is the index, how we will start with the presentation. Let's start with a brief overview of the company, especially for the people who are joining us for the first time. Polyplex Group is one of the world's largest producer of thin polyester film, with 7 manufacturing plants spread across major geographies. We are the world's largest. We are the largest thin film producer in Southeast Asia and globally number 2 if we exclude China. We are also diversified into other related businesses like thick polyester film, EOPP films, CPP films, blown films, and also many more downstream investments. Through this, we are able to deliver one of the widest product portfolio in different applications in industrial and packaging segments to our customers. Next slide, please. So we'll talk about quarterly performance now. The performance during the quarter reflects the continued pressure on the margins prevailing in the industry due to soft demand and the startup of the new lines. Khun Amit will talk more about it during the Q&A session. Given our strong presence in different markets and applications, we have been able to operate our assets at optimum level and deliver a healthy EBITDA of about 420 million baht during the quarter and 3.7 billion baht for the full year. Let us move to the next slide to understand this in more detail. As we can see, compared to quarter 3, the volume was marginally down by 2%, but revenue was down by 17%. This was primarily due to declining raw material prices as well as declining margins. EBITDA was down by 40% compared to previous quarter. If we compare current quarter performance with quarter 4 of last financial year, the volume was higher by 7.6%. This was primarily due to BOPP plant in Indonesia, but revenue was down by 14%, again primarily due to lower raw material and lower margins. As we mentioned in earlier call as well, the industry has witnessed startup of many new lines globally, and some of them are yet to come. This, coupled with soft demand caused by destocking as well as inflationary pressure, has adversely impacted all players in the industry, not only in Polyplex, which has led to lower profitability. Moving on a full year basis, our film volume grew by 14% and sales was higher by 22%. The volume growth was primarily due to BOPP line, as we mentioned in the previous slide, and sales was also impacted further by higher quantity of resin sales. Absolute EBITDA was 3.7 billion, which was lower by 24% compared to previous quarter. Other than the margins pressure which we mentioned in previous slide, the higher utility cost, especially in Turkey and Thailand, also impacted the EBITDA to a great extent. Moving on. This bridge chart basically tries to explain the main reasons for change in EBITDA over corresponding period. As we can see, other than the lower margins on polyester film and OPP films, the contribution from other businesses were also lower compared to previous quarter. The lower contribution from other businesses were primarily because of lower volume for the reasons mentioned earlier. This was partially offset by higher other income. On a full year basis, the major reasons for low profit was reduced margin on polyester and OPP films, as well as higher fixed cost, which was primarily due to utility cost in Thailand and Turkey, as well as ramp up of new capacities. This decline was partially offset by higher volume of BOPP and polyester film and higher contribution from other businesses, which mitigated the impact to a great extent. For the stakeholders who are joining us for the first time, Polyplex has a very unique business model. The key attributes for this business model are the global and integrated operations, diversified product portfolio, well-spread customer base, cost leadership,
focus on ESG and the strong financial position. We are probably the only player combining several such attributes, which has helped deliver consistent superior value to the shareholders. Polyplex Group has a strong presence globally, either through manufacturing setup, sales distribution network, trading companies, rep office, liaison office, or agent. This has helped us penetrate the market much better with over more than 2,600 customers globally. Next slide. Polyplex area of operation in this slide has been highlighted in a shaded area. As we can see, unlike other segments of value chain, our area of operations are mostly make to order and not make to stock. Fully integrated upward and downward facilities not only helps capturing larger part of the value chain, but also shortens the product development cycle, which is very important, especially for specialty product sales. Next slide, please. DPAC. DPAC is the terminology which we use for our specialty portfolio. DPAC stands for differentiated product, differentiated applications, and differentiated customers. These sales require a higher degree of technical knowledge, closer collaboration with customers, long qualification time, and often carries higher risk perception and hence not easily replaceable. Next. This DPAC sales has been one of the focus area for the company for many years now. This has reflected in continued increase in volume of such sales. DPAC sales normally generate higher return than the standard film, and the difference is more pronounced when the market is very difficult, like we are facing currently. In FY 22-23, volume of DPAC increased from 65,000 tons to 74,000 tons, and incremental EBITDA increased from 1.8 billion baht to 2.3 billion baht. Global, well-diversified and loyal customer has been a very strong attribute for the group. At PTL level, we have more than 2,000 customers spread in across 80 countries. These customers are not only spread across geographies, but also in terms of end applications, which diversify the risk very significantly and also reduces the fluctuation in the earnings. Top 10 customers accounts for only 27% of our sales, which also denotes the low concentration. Due to various factors as mentioned earlier, as well as consistent debottlenecking, focus on cost, we are able to achieve the full utilization of our capacities in all the industry cycles. Deep customer relations and access, higher sales of specialty film, global sales and distribution network, diversified applications are some other important factors leading to full utilization. This slide depicts the trend of financial performance of the company in last 5 years. Continued volume growth, healthy EBITDA margin, consistent positive cash flow, and very low level of debt in spite of huge capexes are a testimony of our performance. In FY23, our volume grew by 14%, EBITDA margin was 14%, and cash flow from operation was 3 billion plus, and net debt was less than 100 million baht at the end of financial year. Consistent dividend payout with very low level of debt despite huge capexes also reconfirm the strong financial position of the company, which is very important in this difficult market situation. Commitment to ESG is integrated into our culture. We have always been and we will continue to strive to create sustainable products through sustainable processes. In addition, we acknowledge and understand our responsibility towards the society, and we participate and support various initiatives to take care of the communities. High level of commitment to sustainability is also demonstrated by alignment of our business values to that of CPGs, government and industry bodies, reduction in waste generation, expanding sustainable product portfolio, expanding sustainable applications, investment into post-industrial and post-consumer waste recycling. This slide showcases a few examples where we have been awarded with
prestigious awards for our commitment to society, our commitment to sustainability, and being a thought leader in the industry. Next slide. So this graph represents a long-term view of China as a reference to industry VA and its correlation with crude oil movement, because there is often a question how the crude oil impacts our industry. At the same time, it also captures Polyplex margin in comparison to China VA. Now, there are 2 points to note here. Point number one, over a longer term, the crude oil movement, which impacts PTMEG, our main raw material, does not have a very significant bearing on the margins. Margins are more driven by fundamental demand supply situation and not really a crude oil movement per se, and raw material pass through in our industry. Point number two, Polyplex has consistently delivered higher VA than China with significantly lower volatility, thanks to our diversified product portfolio, global presence, and customer and application mix. In terms of industry outlook, as we mentioned earlier, there have been many lines which has come on stream, especially in Asia, China, and India. And there are some more lines which are slated to start in days to come. Whenever we see a bunching up of startup of these new lines, margin will come under pressure. And we expect the things to normalize when these new capacities are fully absorbed in the market. Some of the new applications, especially in China, like optical and high release liner, are some lines are actually focusing on these new applications like optical and high release applications, so which may not impact the packaging industry in a sense. Further, given the very low margin, we expect that some line may be delayed, deferred, and also it may also lead to closure of inefficient lines, which should be helpful from industry dynamics point of view. Let's move on. Talking about growth capexes, we have only one major growth capex as of now, which is the polyester film line and offline coater in USA. The total investment is about $127 million, and we expect this project to start in Q2 of 24-25. Post this new line, Polyplex will be the most cost competitive producer in the US. Thank you so much, and now floor can be open for Q&A. Thank you. Thanks, Ashutosh. So we already have 4 questions on the screen now. I'll take one by one the questions. The first question actually is, kindly explain who AGP is. Would there be any benefits to PTL with this new shareholder? Any concerns PTL investors should be aware of? So AGP is actually has picked up a minority stake as the portfolio investment in Polyplex India. They have picked up 24% approximately stake from Mr. Sanjeev Saraf, who's founder promoter of Polyplex India and Polyplex Group. They, as I mentioned, they have picked up a minority stake in Polyplex, and they are a minority investor with some rights under the minority protection rights in India. They have some rights to the under which they will have 1 seat on the board in Polyplex India and 1 seat on the board in Polyplex Thailand. So as far as PTL is concerned, nothing changes with this minority stake being picked by AGP. AGP as such is a part of Saif Al Ghurair Group based out of Dubai or UAE. They are a diversified conglomerate into manufacturing, which comprises of packaging as well as metals, into real estate, and also into investment and banking. They are a major shareholder in Mashreq Bank, in the oldest private bank in UAE. So that's about AGP. They do have some step-up rights, and all the details of this transaction are on the Polyplex India, the parent company's
website and can be fetched from there. So that can be fetched from there. Yes. So that is on AGP. ครับขอบคุณมากครับสำหรับคำถามแรกนะครับที่ได้รับมานะครับก็มีท่านนักลงทุนถามว่าทางด้านของช่วยอธิบายนะครับในเรื่องบทบาทของ AGP เข้ามาแล้วก็จะมีผลอย่างไรเป็นประโยชน์กับทางด้านของ PTL หรือไม่นะครับทางด้านของคุณอมิตได้มีการนะครับก็คือแจ้งให้ทราบแล้วว่า AGP นั้นก็คือว่าเป็นผู้ถือหุ้นนะครับซึ่งเป็นหุ้นส่วนน้อยทางด้านของบริษัททางด้าน Polyplex นะครับแล้วก็จะมีนะครับก็คือเสียง1เสียงหรือว่ามี1ที่นั่งในคณะกรรมการของบริษัท Polyplex ที่อินเดียนะครับและก็จะมีอีก1ที่นั่งนะครับที่อยู่ในคณะกรรมการของ Polyplex ประเทศไทยนะครับก็เป็นทางด้านของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยนะครับก็ในส่วนนี้ก็จะมีบทบาทในส่วนของทางด้านของนะครับในฐานะที่เป็นผู้ถือหุ้นส่วนน้อยแล้วก็ข้อมูลต่างๆเกี่ยวข้องกับทางด้านของธุรกรรมนี้นะครับของทางด้านของ AGP นะครับซึ่งก็มีพื้นเพนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจในทางด้านของอุตสาหกรรมอื่นมาก่อนนะครับจะอยู่ในทางด้านเว็บไซต์นะครับของ Polyplex ประเทศอินเดียครับขอบคุณครับ Thank you next question please So second question is regarding the decline in profitability. So why did profitability decline sharply? Selling prices and margins dropped significantly. Despite the management team selling prices and margins dropped significantly, but 70 to 80% during Jan to Feb 23. Any surge in supply? How would you foresee the industry in short to medium term? And I think there are other related questions to this. As Ashutosh mentioned during the presentation, that the industry is challenged with strong headwinds. So the first and foremost point to mention here, which we also discussed in the last Set Opportunity Day, is the lack of demand. Yes, the demand in Jan, Feb, March was better than October, November, December. However, the demand continues to be at lower levels. Our customers, several converters and industry players whom we have met, mention lower demand by 15 to 20%, and this is something that is putting pressure on margins, and also leading to lower CUF in the industry. As you would have noticed in the last slide, which Suprita had, which was put up, the CUF of the industry has dropped to around 74%. Despite that, Polyplex CUF continues to be at around 100%. So the first and foremost, as I mentioned, the problem is the demand shortfall of around 15 to 20%. This is further compounded by the issue of high inflation. Now, high inflation, normally we are in a consumer staple industry, and through business cycles, economic cycles, the demand of flexible packaging segment is never impacted or very slightly impacted. And we have seen it in past as well. But this level of inflation is unprecedented, which has put pressure on disposable incomes. And even flexible packaging this time has been impacted because of this hyperinflationary environment that is visible, especially in developed economies of Europe and US. On the supply front, that's another challenge, but it has been known for a long period of time now, over several quarters, that we have these new capacities which are coming up continuously in China and India. So what actually happened was that during the COVID period, a lot of capacities could not be started for lack of the engineers and technicians traveling from machine suppliers to China. China and
of startups which we see happening. There's a bunching of startups which we see happening, especially in China, and their capacities are starting. And we have seen in past also, whenever several capacities start at the same time and they try to place their volumes in the market, we see a sharp drop in the industry margins, and this is what we are witnessing. And one should bear in mind that this is compounded. This is compounded by the slowness in demand, which is quite significant. The demand is down by 15 to 20%, which is quite significant. So overall, this has led to lower margins for the company. However, we have other companies in the same sector in Thailand, in Indonesia, in India who are listed, and one can view their performance and make out that Polyplex performance is Polyplex has outperformed the industry even in this difficult times. And this is because of our focus as a company on differentiated products, differentiated applications, and continuously evolving and growing product portfolio. And this is something will stand out for the company in these challenging times over next quarters. Outlook of sorry, Kun Janathan, yeah, please translate. สำหรับคำถามในข้อนี้นะครับก็คือว่ามีท่านนะครับนักลงทุนถามว่าในเรื่องของนะครับเหตุใดทางด้านของกำไรถึงลดลงอย่างมีนัยสัมพันธ์ทั้งในเรื่องของราคาขายแล้วก็ margin ดูเหมือนกับจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญทั้งที่ในการนะครับที่มีการพูดกันในทางด้านของ Set Opportunity Day ครั้งที่แล้วนะครับว่าคำสั่งซื้อนั้นได้ฟื้นตัวขึ้นมา 7-80% ในช่วงระหว่าง2เดือนแรกของปีนี้นะครับมีการเพิ่มขึ้นของในส่วนของตัวอุปทานหรือไม่นะครับและก็มุมมองต่ออุตสาหกรรมนี้นะครับในระยะสั้นและก็ในระยะกลางจะเป็นอย่างไรนะครับทางด้านของคุณอามิชได้มีการตอบนะครับว่าในส่วนของทางด้านความต้องการหรือตัวอุปสงค์ในช่วงของไตรมาสแรกของปีนี้นะครับแม้ว่าจะดีกว่าในไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วนะครับแต่ลูกค้าของเรานะครับก็ยังบอกว่านะครับทางด้านของความต้องการหรือว่าตัวอุปทานนั้นก็ยังต่ำนะครับหรือว่าลดลงประมาณ 15-20% นะครับซึ่งก็มีผลนะครับกับทางด้านของ margin ของเราในขณะที่ความสามารถในการใช้กำลังการผลิตนะครับของอุตสาหกรรมนั้นอยู่ที่ประมาณ 74% แต่ว่า Polyplex ของเราก็ยังคงอยู่ที่ 100% อยู่ดีนะครับและถ้าดูทางด้านของอุปทานนะครับในช่วงหลายต่อหลายไตรมาสที่ผ่านมานะครับก็ในช่วงของการเกิดการแพร่ระบาดนะครับของโควิด -19 เนี่ยก็ในส่วนของนะครับทำให้หลายต่อหลายบริษัทไม่สามารถใช้กำลังการผลิตได้อย่างเต็มที่พอหลังจากที่เราผ่านพ้นช่วงโควิด -19 มานะครับก็ทุกๆบริษัทนะครับก็เริ่มต้นนะครับที่จะมีการเริ่มเดินกำลังการผลิตขึ้นอีกนะครับก็อันนี้มีผลนะครับทำให้ทางด้านของซัพพลายนั้นสูงขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเนื่องจากทางด้านของบริษัทของเรานะครับมีการดำเนินงานทั้งอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียประเทศไทยนะครับแล้วก็ในอีกหลายประเทศด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าทางด้านของผลประกอบการของเรานะครับยังดีกว่านะครับเมื่อเทียบเคียงกับบริษัทอื่นๆที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับแล้วก็รวมทั้งทางด้านของอัตรานะครับทางด้านเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะครับอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในอดีตก็มีผลกระทบนะครับกับทางด้านของอุตสาหกรรมในเรื่องของ flexible packaging เช่นเดียวกันครับ yes thank you Thank you. Another part of the same question is how would you foresee the industry in short to medium term? So again, splitting up my answer into two parts, demand and supply. So the demand, we believe, should recover in next 2 to 4 quarters because this demand shortfall is driven primarily by two factors. One is overstocking. So during the COVID period, because of the disruption in supply chain, etc., there was overstocking at all segments of the supply chain or the value chain. So there was stocking at our customers, the CPGs, the retailers. Now, let's say the stock levels have started to deplete. However, the rate of depletion has slowed down significantly. Because of lack of real demand from consumers like you and us.
and that's because of hyperinflation. So as far as the stocking, the overstocking scenario that exists today, we believe that in next 1 or 2 quarters, that at least the overstocking part should be over, and our customers should be ordering what is actually required from the market. However, once the inflationary pressures would start easing off, we expect and that we expect to happen in next 2 to 4 quarters, that the demand should fully recover, and that will be a big support to happen in next 2 to 4 quarters, that the demand should fully recover, and that will be a big support to the margins and margins in the industry. ในส่วนของนะครับก็คือว่าทางด้านของมุมมองของทางด้านอุตสาหกรรมในระยะสั้นและก็ทางด้านของระยะกลางนั้นคุณนะครับอามิตได้บอกว่าทางด้านของตัวในส่วนของความต้องการหรืออุปสงค์นั้นน่าจะฟื้นตัวนะครับในช่วง2 ถึง 4 ไตรมาสข้างหน้านะครับแต่ว่าเหตุผลนะครับแน่นอนว่าก็มีผลหลักๆอยู่ในเรื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านของ overstocking ของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับจากทางด้านของลูกค้ารีเทลเลอร์ต่างๆนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับอัตราของการที่จะร่อยหรอลงหรือสิ้นเปลืองลงของทางด้านของผลิตภัณฑ์ที่มีการ overstocking นี้ก็เป็นไปด้วยความช้าลงนะครับเพราะฉะนั้นคงจะใช้เวลาในการที่ปัญหาของ overstocking นี้นะครับจะบรรเทาเบาบางลงไปใช้เวลาประมาณอีก 1-2 ไตรมาสข้างหน้ารวมทั้งความกดดันนะครับของทางด้านของภาวะเงินเฟ้อนะครับก็จะลดลงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านของตัวอุปสงค์นั้นน่าจะฟื้นตัวมาในช่วงอีก 2-4 ไตรมาสหน้าครับขอบคุณครับ Thank you. Okay, and the second element of the industry recovery is actually the supply side. So there has been several investments made over, especially during the COVID period, which will start over next 1 to, let's say, up until 2025. But most of these capacities are actually starting up in China and India, and bunching up of these capacities are leading to pressures on the margins. Until these capacities continue to come up and try to place their volume in the market, we expect that the pressure on margins will remain. However, the point to note here is that there has been a step change in the industry in terms of technology, in terms of output and efficiency in last 5 to 7 years, where the line sizes have moved to 8.7 meter wide lines at 550 meters per minute, or 10.5 meter, 10.6 meter lines at 600 to 650 meters per minute. Obviously, these levels of output and efficiency would render the older lines, which were 3 meter, 4 meter, 6 meter, 7 meter line, inefficient, and these legacy assets will eventually close down. And we expect a lot of closures to happen in next 1 to 2 years or 3 years, which will ease off some of the pressure from increasing supply from the new capacities. ในส่วนของนะครับทางด้านของอุปทานนะครับแน่นอนว่าหลังจากที่เราผ่านพ้นนะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 มาแล้วกำลังการผลิตในประเทศนะครับสำคัญอย่างเช่นอินเดียกับจีนนะครับก็จะมีการนะครับจะมีการเร่งกำลังการผลิตใหม่แล้วก็จะมีผลกระทบนะครับกับในส่วนของทางด้านของตัวอุปทานนะครับและก็มีผลนะครับส่งต่อกับทางด้านของแน่นอนผลกระทบกับทางด้านของ margin นั้นมีอยู่นะฮะแต่ว่าเนื่องจากเทคโนโลยีต่างๆนะครับในส่วนของทางด้านของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆซึ่งมีการสร้างฐานโดยนวัตกรรมใหม่ๆขนาดแผ่นฟิล์มนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นทางด้านสายกำลังการผลิตเก่านะครับก็น่าจะนะครับต้องยุติการใช้สายการผลิตเก่าไปภายใน1 ถึงประมาณ 1-3 ปีข้างหน้านะครับแล้วก็จะช่วยลดแรงกดดันนะครับของการที่จะมีทางด้านของตัวอุปทานล้นตลาดครับขอบคุณครับ Thank you. In contrast to this, Polyplex in general has been adept in upgrading the lines and debottlenecking our existing assets. So as we had stated in past that we upgraded both the lines in Thailand, which were the older lines, to produce more and more of specialty films and different kind of specialty films. At the same time, we have debottlenecked our assets in Thailand in
Turkey as well as in Indonesia to produce more from the same assets. And this will keep us a step ahead of the industry, even in the difficult times. ในส่วนของนะครับทางด้านของที่จะเพิ่มเติมของ Polyplex ของเรานะครับดาวรัฐมีการปรับปรุงพัฒนานะครับทางด้านของสายการผลิตของเราแก้ไขปัญหานะครับในส่วนของการผลิตที่มีอยู่เร่งมุ่งเน้นในเรื่องของการผลิตนะครับแผ่นฟิล์มชนิดพิเศษมากขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่เรามีการดำเนินการกันในประเทศไทยรวมทั้งนะครับเรามีการดำเนินการในลักษณะเดียวกันที่ทางด้านของบริษัทของเราที่อยู่ในทางด้านของอินโดนีเซียและตุรกีเช่นกันครับขอบคุณครับ Thank you. Okay, coming to the next question. How is the situation in Turkey? Is it still making profit after the hyperinflation? So the answer to this is Turkey still remains to be the most profitable location or the manufacturing unit in the group. And it is backed up by one of the widest portfolio of products within the group and a growing portfolio of products. In fact, there are few products which we have launched in last 6 to 9 months. And the potential size of sales which we anticipate from these product lines is somewhere in range of 500 to 1,000 tons per month. พูดถึงทางด้านของนะครับโรงงานของเราบริษัทของเราที่ตุรกีนะครับจะถือว่านะครับเป็นส่วนที่สร้างกำไรสูงสุดให้กับทางด้านของกลุ่มบริษัทเราเลยก็ว่าได้นะครับมีพอร์ตโฟลิโอซึ่งกำลังเติบโตนะครับและก็ทางด้านของยอดขายนั้นนะครับก็เป็นจำนวนของนะครับมีส่วนของแชร์ในตลาดก็สูงสุดนะครับถือว่าเป็นในลำดับต้นๆทีเดียวนะครับต่อเดือนในตลาด Thank you. And it's not only the upgrades that we have done to our capacities in Thailand, in Turkey. We have done similar upgrades in, as I mentioned, in Thailand and investment into value-add portfolio. We will, with every coming quarter, we'll see them contributing to the bottom line of Polyplex despite the challenging times. ก็การอัปเกรดนะครับสายการผลิตของเรานะครับเกิดขึ้นที่ตุรกีนะครับรวมทั้งที่ประเทศไทยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในไตรมาสต่อไปในอนาคตนะครับแน่นอนว่าการอัปเกรดตรงนี้จะส่งผลกับทางด้านของกำไรนะครับสุทธิของจากที่ได้จากการดำเนินงานของเราครับ Thank you. Okay, so there are similar questions on slow demand. How long will it last? Whether it is a down cycle for the industry? What is the company's performance expectation for this quarter? So we would expect the performance of this quarter to be similar to the previous quarter as of now. As far as demand is concerned, as I mentioned, within 2 to 4 quarters, we should expect the demand to recover. It's an industry which is into consumer staples and has continuously grown at 5 to 7% over last 20-25 years and will continue to grow at the same pace. So as far as demand is concerned, this is clearly temporary. On the supply side, we will continue to have challenges from these new capacities coming up. And as per our information, the capacities are supposed to come up mostly in 2023 and 2024, and some capacities spillover capacities coming up in 2025. ในส่วนของนะครับคำถามมีคำถามที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับ 2-3 คำถามนะครับคำถามที่ถามว่าฝั่งฝ่ายบริหารมีการคาดการณ์ว่าผลประกอบการนะครับในทางด้านของปีนี้นะครับหรือไตรมาสนี้จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มุมมองของธุรกิจของเรานะครับจะเป็นอย่างไรไตรมาสนี้นะครับผลประกอบการก็น่าจะคล้ายคลึงนะครับผลประกอบการน่าจะคล้ายคลึงกับผลประกอบการของไตรมาสที่แล้วนะครับและอย่างที่เรียนให้ทราบว่าในส่วนของอุปสงค์ของเราก็น่าจะฟื้นตัวกลับมานะครับใช้เวลาอีกประมาณ 2-4 ไตรมาสข้างหน้านะครับอุตสาหกรรมของเรานะครับก็คือเป็นอุตสาหกรรมที่ทางด้านเกี่ยวข้องกับทางด้านของผลิตภัณฑ์ที่เป็น consumer staple มีการเติบโตขึ้นของความต้องการประมาณ 5-7% ในช่วง 20-25 ปีที่ผ่านมานะครับขอบคุณครับ Thank you. Thank you. Ashutosh, will you take the next 2 questions, please? Okay, so I think
there are two questions. Question number one is about if AGP shareholding exceeds 25%, does India capital market rule mandatory tender offer? So as we understand the regulations in India, if the shareholding crosses 25%, the investor has to make an open offer in India. ทางด้านของคำถามแรกนะครับก็คือว่าถ้าการถือครองหุ้นของ AGP นั้นเกินกว่า 25% นะครับก็กฎนะครับของทางด้านของตลาดทุนในอินเดียนะครับก็คือกำหนดว่าจำเป็นที่จะต้องมีการนะครับลักษณะของการที่จะเป็นการทำ Open Offer นะครับในทางด้านของตลาดที่อินเดียครับ Thank you. Question number two is that in that scenario, does the chain principle rule in Thailand apply, leading to the same for PTL? So as we understand, even if the shareholding in India crosses 25%, the economic interest in PTL will remain very low. In that case, we have to see what kind of control rights or what kind of rights are given to the new investor and whether Polyplex Thailand is considered to be in joint control. If yes, it may lead to a similar tender offer in Thailand. If Thailand is not under joint control, it may not lead to open offer, but this needs to be studied based on the rights given to the investor when they increase the shareholding. ในนะครับฉากทัศน์เช่นนี้นะครับจะถามว่าทางด้านของกฎนะครับเช่นเดียวกันนั้นจะมีการประยุกต์ใช้ในประเทศไทยกับทางด้านของ PTL นะครับ Polyplex ประเทศไทยหรือไม่กรณีนี้นะครับจำเป็นที่เราจะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมนะครับดูว่าลักษณะของการที่ AGP นั้นถือครองหุ้นเกินกว่า 25% นะครับที่อินเดียแล้วจะส่งผลนะครับทำให้ในเรื่องของอำนาจในเรื่องของการควบคุมการบริหารจัดการ Polyplex ประเทศไทยเป็นอย่างไรนะครับถ้าอยู่ในนะครับก็คือว่าอำนาจของการควบคุมการบริหารจัดการ Polyplex ประเทศไทยนะครับอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับการที่อินเดียนะครับก็น่าจะมีการเปิดให้มี tender offer แต่สิ่งนี้จำเป็นต้องมีการพิจารณาศึกษาเพิ่มเติมก่อนที่จะให้คำตอบที่ชัดเจนได้ครับ Thank you. Next question please. Okay, the next question is, do you indirectly impact from inventory or raw material prices loss when crude oil prices drops sharply? So if crude oil drops, normally our PTA, MEG and resin prices will also come down. In that case, all our own inventory needs to be revalued as per the accounting standard, and there may be a loss in a particular month or quarter. Similarly, if crude oil goes up, there will be a gain in inventory valuation. So in long term, normally these things even out. But yes, with crude oil movement, our PTA, MEG prices will also move, and that will impact our inventory valuation. คำถามต่อไปนะครับถ้าในกรณีของที่ราคาน้ำมันดิบนะครับลดลงอย่างรวดเร็วทีเดียวสิ่งนี้นะครับจะส่งผลกับทางด้านของราคาของผลิตภัณฑ์ที่อยู่ใน inventory นะครับหรือวัตถุดิบหรือไม่แน่นอนว่าถ้าทางด้านของราคาน้ำมันดิบนั้นลดลงอย่างรวดเร็วจะส่งผลนะครับกับทางด้านของ inventory ของเราก็จำเป็นที่จะต้องมีการประเมินนะครับมูลค่าของทางด้านของสินทรัพย์ของเราที่เป็น inventory นะครับซึ่งน่าจะมีราคาที่ลดลงนะครับเช่นเดียวกับถ้าราคาน้ำมันดิบนั้นเพิ่มขึ้นก็น่าจะส่งผลนะครับทำให้ราคาของ inventory ของเราสูงขึ้นจากการประเมินนะครับเป็นไปตามทางด้านของมาตรฐานทางบัญชีขอบคุณครับ next question please Kunamit, you will take the next question about Turkey and US plants. Yeah, I think jointly let's take up this question because I think it talks about a comparison of standalone and consolidated financials. Of Turkey and US plants seem to be much lower than Thailand plants. Why? GPM of Turkey and US plants was higher than Thailand plant in past many years. So what I'll say is this is what Ashutosh also mentioned during his presentation, that the unique strength of Polyplex is our location in the key demand centers. So we have plants in Indonesia, in Thailand, which covers Southeast Asia. We have plant in Turkey, which covers Europe and North Africa, and plant in the US, which caters to North American market. Now,
when we are regionally present, the customers tend to give us a premium over import parity pricing, owing to a much superior service model. And this is further complemented much superior service model. And for this reason, the margins in the US and Europe are superior than imports coming in from India, China, or other parts of Asia. Now, the similar thing holds true for Indonesia as well and Thailand. However, it is also very important to notice the competition that we are challenged with in different geographies. So in US is more or less a protected market where Indian and Chinese producer have absolutely no access because of dumping duties. Europe is a fairly open market, but there are say non-tariff requirement of service labels, different languages and buying behavior in different countries within Europe. Because so Europe that way is also delivers a better margin than Asia. Now, Thailand and Indonesian operations of Polyplex Thailand are obviously exposed to the competition from China, which we are able to offset because of our product portfolio and efficiency. However, competition offset because of our product portfolio and efficiency. However, kind of put a cap on the margins. คำถามข้อนี้นะครับถ้าจะมุมมองทางด้านของการเงินนะครับจากทางด้านของการเงินของเฉพาะกิจการนะครับของทางด้านกับการเงินจากงบการเงินรวมนะครับคำถามคำว่า GPN ของตุรกีนะครับโรงงานที่ตุรกีกับโรงงานที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยดูเหมือนกับต่ำกว่าโรงงานที่ประเทศไทยนะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นแล้วก็ถามว่า GPM ของตุรกีกับของที่สหรัฐอเมริกานะครับสูงกว่าประเทศไทยในอดีตที่ผ่านมาหลายต่อหลายปีนะครับก็ทางด้านของจุดแข็งของเรานะครับเนื่องจากเรามีทำเลที่ตั้งของทางด้านของบริษัทแล้วก็โรงงานของเราเนี่ยอยู่ในจุดต่างๆซึ่งเป็นจุดนะครับซึ่งเป็นจุดการรวมของทางด้านของดีมานด์นะครับที่สำคัญเช่นเรามีนะครับโรงงานที่อินโดนีเซียแล้วก็ประเทศไทยเพื่อสนองความต้องการนะครับของทางด้านของลูกค้าที่อยู่ในภาคพื้นทางด้านเอเชียเรามีโรงงานที่ตุรกีเพื่อสนองความต้องการนะครับของลูกค้าที่อยู่ในภาคพื้นยุโรปนะครับรวมทั้งแอฟริกาเหนือและก็โรงงานที่สหรัฐอเมริกาซึ่งสนองความต้องการของลูกค้านะครับที่อยู่ทางด้านของอเมริกาเหนือทางด้านของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับมักจะได้รับทางด้านของก็คือพรีเมียมจากทางด้านของลูกค้าทั้งนี้นะครับเราก็อาจจะต้องดูในแต่ละทำเลที่ตั้งนะครับในส่วนของสหรัฐอเมริกาแน่นอนว่าผู้ผลิตจากอินเดียแล้วก็ทางด้านของจีนนั้นยากที่จะเจาะเข้าไปในตลาดสหรัฐอเมริกาที่จะแข่งกับเรานะครับเนื่องจากมาตรการนะครับในส่วนของการป้องกันการทุ่มตลาดส่วนทางด้านของในอินโดนีเซียในประเทศไทยเราก็ยังต้องจับตามองนะครับจีนซึ่งเป็นคู่แข่งนะครับรายสำคัญของเราอยู่ขอบคุณครับ Thank you. Next question, please. Okay, so next question is how is the performance of those companies PTL has investment in? All are now turned profitable. If not, which companies still perform with net loss? What is the plan to turn profitable? So PTL owns 100% of Polyplex Indonesia, Polyplex Turkey, and Polyplex USA. The Polyplex USA, Polyplex Turkey are profitable and have been profitable for long. In Polyplex Indonesia, there were two investments made over last 4 years, I would say. One was in polyester line. Polyester line has been profitable since inception. Then the second line was polypropylene, which started a year back. Now it will take probably 1 or 2 quarters to break even to achieve a full break even. ในส่วนของคำถามข้อนี้นะครับเกี่ยวถามเกี่ยวกับผลประกอบการนะครับทางด้านของที่บริษัทต่างๆซึ่งทางด้านของ Polyplex นั้นได้มีการลงทุนไว้นะครับทางด้านของบริษัทที่ทางด้านของตุรกีและก็บริษัทที่สหรัฐอเมริกานะครับก็สามารถมีผลประกอบการที่ดีสร้างผลกำไรให้กับทางบริษัทได้เป็นอย่างดีส่วนทางด้านของนะครับบริษัทที่เราลงทุนไว้ที่อินโดนีเซียนั้นมีการลงทุนไป2 ครั้งในช่วง4 ปีที่ผ่านมาก็
เรามีการลงทุนในสายการผลิตนะครับสำคัญ2 สายก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกประมาณ2 ไตรมาสนะครับในส่วนที่ผลประกอบการของเรานะครับก็คือจะเห็นได้ชัดว่าน่าจะมีทิศทางไปในทางที่ดีที่จะสร้างกำไรได้ครับขอบคุณครับ next question please or last question Ashutosh, do you want to add something to this response, or you can move to the next one? I think we can You're move on to the mute, next question. Yeah. Can you take the next question, please? So next question I think was along the same line as open offer possibility in Thailand, which we just addressed, right? Then after that, there's a question: what kind of synergy can be expected from new shareholder and how it would impact PTL profitability? So I think PTL, being a listed company, will continue to be governed by its own board of directors, its own management. The new investor has a wider experience in terms of flexible packaging, BOPP, rigid packaging. So definitely there'll be some learning from their experience. That's what we can say at this stage. ในส่วนของคำถามท้ายสุดนี้นะครับทางด้านของบริษัทของเรานะครับเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นการกำกับดูแลก็จะเป็นไปด้วยความเข้มงวดนะครับด้วยคณะกรรมการของบริษัทของเราทางด้านของก็คือผู้ถือหุ้นใหม่เข้ามาก็จะนำเอาความรู้ประสบการณ์นะครับใหม่ๆรวมทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาต่อยอดเพื่อสร้างเสริมให้กิจกรรมของเราดีขึ้นครับขอบคุณมากครับMr. You want to add anything? I think we have now run out of time. I would like to thank everyone for your participation. Swadika. Thank you, Swadika. ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ